yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Welcome, welcome. Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. Bubagra long live. Borom gwnang Bubagra long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra. Thansani phan bai baksa khe. Thansa khorang. Rally था, तो किस लिए रैली था, हुआ था कि इलेक्शन के बाद जो रैली हुआ, उसके बाद देखा अभी वो पब्लिक ज्वाइन किया, कौन सी पार्टी के लेके आके कितने फैमिली ज्वाइन किया? जी, thank you. BJP party का 18 families, sorry, eight families करके अभी 15 वोटर्स लेके तिपरा मोथा में ज्वाइन हो गया। तो नेक्स्ट में और क्या काम, क्या करेगा इस बीसी के लेके आप जो जीता है नहीं? देखिए, सामने एक बीसी इलेक्शन है, बीसी इलेक्शन खत्म होने दो। बीसी इलेक्शन खत्म होने के बाद मैं खुद जो भी बीसी है यहाँ पे मेरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में 22 बीसी है, हर बीसी में मैं जाके वहाँ का पॉपुलेशन से मिलके हम लोग देखेंगे क्या कर सकते हैं। कौन सी बीसी लेके आप लोग विजय मिसल किया था आपको? ये मानिक बाजार बीसी है और साउथ गोकर्णनगर, दो बीसी है। Tumung moda lei thangkha hwnkhe paithago lesugwi thango. Aphuru khe ah jagani bororok chajakya wngwi kosorwi thangbaio. Aboni bagwi je pharijak jorani bisingo khai ang muchungo. Tei kaisa khe norok chajakya phano wngwi mankha na. Ang rong phuljakya ni. Kubui kok no ang sao. Saltam jora twi phuljakliya, lusi lujak sio. Phiyaba aboni yagulo o tamo wngkha ang tei sanani muchungliya. Ang tini phuljakya wng tongmani abono asol karon. Puila swkang ang kwplaisa Kaitorno se hambai rwnani muchungo. Hambai chini ha bubagrano bo. Chwngno omo platform rimani bagwi. Alaida khe hambai mo amchaini bebak bororokno. Tamni hwnba tumung ang tini o jagao kung chugwi norokni bising hwnkhe abo norokni hamjakmani bagwi se. Norok ano vote riwi ano kwplai khlaimani se. Phiyaba tini mo kwplai ang kwplai wngmani ya, mo kwplai ha bubagra kwplai wngmani ya, mo kwplai thansa kwplai wngmani se, mo kwplai norok kwplai wngmani se, mo kwplai tini ha tei dopha kwplai wngmani se. Ani rangchakni takhuk tei bukhuk song. Ang norokno chongmari wngya swkang kaisa kok samani tongo. Abo wngkha ADC chongmari chwng tumung kwplai wngwi thangkha hwnkhe chwng aswk tongthokna nangya. Norok aswk ta tongthokdi, waridi chingdi hwnwi. Tamni hwnba bwskango chini tei kaisa chongmari tongo. Abo wngkha BC chongmari. Je chongmari phainai June 26 tarikni bisingo wngwi painani nango. And chwng tumung Kaitorni hamari bai tei norokni chubachu bai, norokni hamjakmani bai, a BC o bo kwplai wngwi thangkha hwnkha hwnkhe, chwng jesa khe phano 2028 ni Bidhan Sabha chongmari bo chwng kwplai wngnai. And chwng tumung factor wngwi kwplai mankha hwnkhe, wngkhe phi chwng jesa khe phano chini ha bubagrano Chief Minister snamnai no snamnai. Ena nono kok rio. Bo paithak Chief Minister wnglak chini borokni bisingo. Chwng tumung kha baksa kha thansa khai tongkhe, ha bubagra chwng loge ri thangkha hwnkhe, bini yagulo bo chini bororok wai re wai Chief Minister wngwi thanai. Tei kaisa kok. 2030 swkangno chwng chini manthai mannai no mannai. Tamni hinba ani understanding ang je bujimani mote, phainai 2029 ni Lok Sabha chongmari o kuno political parties, na BJP, na Congress, absolute majority manwi sorkar gothon khai manglak. A jorao wngkha hwnkhe borok jesa khe phano chini songdari MP, saichung chuk je tongmani MP no samungo nangnai. Aphuru borok chini ha bubagrani yakngo phai ma klai phainai. Chwng bo a jorao kung chugwi moji torwi kok satai khe tonwi borok bai. Tei chwng borokno sanai, tumung norok chini manthai rikha hwnkhe chwng norok bai dainai. Tumung norok chini manthaino riya hwnkhe chwng Congress bai thanai hinwi. En chwng mohai halok boi rinai, borok jesa khe phano stamp paper no chwngno swi rinani twi je chwng wngkhe pi chini manthaino rinai hinwi. Phiyaba mo halok, mo hai jora chwng bowi mannai. Chini manthai sote mo hai jora chwng mannai. Tumung chwng kha baksa kha thansa khe tongkha hwnkhe se. Chwng tumung ha bubagrano loge ri mankha hwnkhe se. Tabuk norok se sadi, chwng ki thansa tongya tongya, chwng ki ha bubagrano loge rinai de riya? Rinai! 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 Mo halok chwng mo hai jorano boi manai. Chwng tumung phainai VC election wngthung, phainai Bidhan Sabha election wngthung, phainai Lok Sabha election wngthung, chwng jesa khe phano Tipra Mothano vote rikha hwnkhe, Androso Markhano vote rikha hwnkhe. Khobordar, chwng tumung nok kaisani bagwi, khidak nokni bagwi, loan kisani bagwi, tomtomni bagwi, autoni bagwi chwng tumung oroi poroi wngwi thangkha hwnkhe chini manthai sokthai chwng tei manya wngwi thanai. Ang hinya je chwng tomtom nangya, chwng auto nangya. Ang hinya je chwng nok nangya. Ang hinya chwng loan nangya. Je manmani bebak nahari paidi, nahardi, because abo chini manthai se. Phiyaba vote riphuru wngkha hwnkhe Tipra Mothano marinai, ha bubagrano marinai, and marinai. Ang kok rimani tongo norokno. Phainai chongmari, phainai chongmarini swkang campaign khai tongphuru. Mungtham ang nono kok rimani tongo, a kokno ang haino hai nono muitu khlai rwnani muchungo. Norokno ang sajak, Kaitorni hamari bai tei norokni hamjakma bai, norokni chubachu bai ang tumung kwplai wngwi thangkha hwnkhe. Buini constituency tamo abang siya. Phiyaba chini 11 Maharanipur Teliamura constituency o jesa khe phano bwrwi khoroknwino chwng kuchuk position tlangnani hwnwi ang sajak rina norokno. A jora sokphainani kasuka. Phiyaba ang nono kok kwcharnani muchungo. Phainai VC election o nini ani wngyawi, ani kaka, ani mama, ani nokni borok hinyawi, ani nok arini borok hinyawi, norok mo hai takhuk dono, mo hai bukhuk dono chongwi ma rohornai, sak sak barogwi manwi twi. Sakni bagwi simi, sakni nokni bagwi simi, sakni nok arini bagwi simi uansukya, phiyaba mo elakani bagwi uansuknai atiyai borokno norok chongwi ma rohornai. Because norok je borok chongwi rohoro, a borok bai se ang samung tangnai. Tumung norok hamya borok chongwi ri rohorkha hwnkhe ani kwpalo to hor chwngnai no chwngnai, norokni Kwpalo chwngni abo muitu nangnai tongnai. So norok borok kaham songwi rohornai bwle na? Rohornai! Rohornai! Tei kaisa kok.